Dolai hangkorni Panbua amchaini lukurok thanglaisu khaimani bridge belai kheno jwngjalo klaijak. Tabuk abono neta montrini simi joto thanglaisunai officer rok nuk phano nukya swk o risk no yago twi no thanglaisulai tonglaio sai sai borok. Aboino o lama abo hai jwngjal twi tongmani thwiphuru da nuksinai hinwi hwnlai tongbaikha lukurok. O bridge khaksa bai kuwagwi tongmano dati dati swnamna bagwi khorang tisalaikha amchaini borok. Tripura ni mangpili o ang norokni logi tongo Prosenjit. O chwng tini phai sokphaijak Panbua amchaio. Obo hinkhe Salama RD block ni bising kwlaio. Salama RD block ni bising kwlaio. Hinkhe o amchaio tini phaimani karon hinkhe thangnai bosoro o bridge banokjakmani. Banokjakmani yagulo hinkhe no prai nini 6 theke 7 mas ni pore hinkhe no o bridge deboi thangkha. Watwi phaioi twi toroi phaimani baino khegoi thangkha luhani bridge. Hinkhe tamoni bagwi khegoi thangkha, tabuk lukurokni swngmung khai obono na 2 number khai kwlangkha, na tam khlai kwlangkha. Lukurok belaino swngwi tongkha. O bridge twi laisukai chwng kunu somoi risk wngo ba kwlai de thano tamo wngno kunu guarantee kwrwi hinwi borok sao. Tamni hinkhe nini belaino jwngjalo kwlai tongkha. Yang twi nini rung nogo bo thango, nini tei bebakno tongo. Master khainai, chakri khainai, bebak borokno tongo. O bridge saka twi khai laisuo thango kwbangma. Tei malkhung chaloknairokbo belaino kwbang tongo yang amchaio. Gari gwnang, kebo auto gwnang, kebo Bolero gari gwnang, kebo bike. Amchai belai kotor si, tamni hinkhe chwng to aswk saimaya bwswk amchai tor. Haiphano lukurok sao, lukurokni khuktwi khwnao, belaino para kotor. Hinkhe tabuk obo tamni bagwi debjagwi thangkha. Obo debmani karon hinkhe tabuk obono debkha to debkha, hinkhe tabuk haste haphangrok phaiwi naiwi thangwi thik khlaiwi kwlangkha hinkhe ba taisa hamnai hinwi borok obono request khaio haste haphangrokno, borok koio. Tomungno chini Kok Tripura ni mangpili ni bisingtwi jodi nugwi tongkha hinkhe o nangnai suknai ba jara neta MLA hinjaknairokbo, montri hinjaknairokbo, borokbo phaiwi nai thang paikhai, visit khai thang paikhai, belaino chanai, tamni hinkhe lukurok tabuk tekto tongo. O bridge tomungno jodi bai thangkha hinkhe yango bol phal chanai tongo, muya phal chanai tongo, wa tanwi chanai tongo, bebakno borok jwngjalo kwchai thangnai khapangni takhuk tei bukhuk song. Norok o parani bridge no phai nai thang painani bagwi ang norokno koio, jara ojama barja man tongnairokno ani koimung obono tei lukurokni koimung bo obono. Norok ani ukulok side o mangpili bo nukha na, belaino hamya. O bridge dubui thangkha. Tei koyek din pore hinkhe no obo dubui thanai. Kunu guarantee kwrwi. Naidi norok nugwi mankha na chini mangpili ni bisingtwi bwswk bike rok bo lai tong o bridge saka twi. Borokni langmano risk nawi borok lai tongo. Malkhung kotor bo thango khapangni takhuk tei bukhuk song yango. Jara malkhung kotor kotor twi phainai rokno, oborokno bo ang koio, tamni hinkhe norok yang Panbua amchaio phainani hinkhe norok kisa naiwi bujiwi no phaidi. Khe tabuk haste haphang. Chwng to ram rimani tabuk Halali bazar thana phaio ang. Hingke je chwng to nugwi mankha je bridge khe kono karonoi bai thanani chance tongo, hingke nwng abo tamo Bridge to bai thana imo to jesa khe bai nai bwlai. Mane busuk bosor lomoi hai khe 6 mas ni doro nang khna. Hingke mane para amchaini leader hinjaknai neta hinjaknai rok borok phaina nai phai kuno. Borok bo phaikya phaiwi kuno kok riya khari swnamnani hinoi sao hingkai tabuk bo kok ri wngkha kok khai rio. I watwi thakai chwng swnamni tabuk swnam rijak ya chwngno bridge swnam riya. Busuk bosor lomkha abo? Iko ta prai 4 mas ni porimano borok phaiya khwnoi. Block ni BDO song agon borok kotor kotor phaikha ang to aswk siniya. Yang sungkang khe rama swnamna bagwi chwng naina phaio, o aswk sao to borok. Yang twi to rung swrwngnai eba rung phwrwngnai thango, thanglai se khaio, hingkai kuno abo kuno jodi rung phwrwngnai cherai bwsa bwsa, rung swrwngnai cherai bwsa bwsa thangphuru jodi bai khe kai aboni daityo sabo nanai abo? Abo to kebo tabuk tamni sanai je sungkai bo borok kuta bo saya hingkai. Khari katal swnamni nai, Musuk masni bisingo, musuk salni bisingo imang sao hwnkhe iko tabuk bo swnamjakya tong ta, iko chwngbo ma kiri twtwino gari bo ma charogo ta, marphung bo ma charogwi tongo ta chwng bo bai khe. Agi to double engine sorkar, tabuk to triple engine sorkar wngkha. Hingke bahai unnoti wngkha double, triple engine sorkar. Tamni sanai chwng to abosukno saimaya, chwng phung ai kheno chwng marphung charwnai borok. Nini gari o je aro mal hilik hilik twi yang twi lai da man? Je bini unosari khe bo twi mano. Ene obo je bai thang ang norok tei lai sona lama to da tong no? Koroi. Busu family rok tong na yang o norok ni? Family no to asuk hisab khai sung maya sung bo. 500, 600? Bo 500, 600, 1000 khana khani tong. Yang twi lama twi mang. E lama twi 1000 khani borok cholio. Hingke mane norok tabuk je lai tongma kha bo kiri twtwi lai tongo. Kiri twtwi lai o chwng. Parani neta rok khe kuno saya. Tamni sanai chwng bo, sanani hin thang bo, sungkai sikuru sanam riyano, homok riyano, asuk simi sao borok. O bridge swnamjakmani busu barok kha? Bridge samale abo ang bo muitu kwrwi. Hingke borok to sabka sath sabka bikas mane Tiprasa ni kuno bikas dang. Abo lole ang asuk. Oroni MLA hinjani rok phata phaikha? Phaiya. MLA sabo oroni? MLA to tabuk wngkha Manoj Kanti. BJP ni kheno. Hingke Tipra Motha ni kheno wngkha ta Animesh Debbarma. Ananto. Ananto song, akon song phaiya ta borok, bui ko phaini phaiya phaiya ta. Jan moko bai thamo ang nukya khuta borok no phaimani. Dara ni sini mung sadi. Mung. Ani mung Dilip Deb. Emne gari lainani kuno mane mal gari, it rok, haising rok twi om hai khe lai da man? Ati gari kotor khai lai miya. Lai miya, tamo wngwi bo? Abo tamo wngwi bo hai khe bo khek thangkha, abo sai tongmani ya. Khegoi to thangkha, o para o, nong para o neta rok to da tong? Tongo. Neta rok kha obono twi kuno kok da saka? O bridge no sanam dinani, obo to kwlaina nai tongkha. Tei koyek din hingke obo watwi phaikhe kwlai phan thangano. Kwlai phan thangano. Hingke yang twi to school porinai rok to da tong yang rogo? Porio. Yang twi da laisu? Yang twi laisu. Ke omo bridge bai kwlai thangkhai tei lainani lama to da tong? Kwrwi. Yang rogo. Kwrwi na? Kwrwi. Hingke norok ni jagani neta rok obono twi kuno uansukya? Uansukya, uansukya tong tani thansa ba abo. Bo bai khe bo bai wngkha. Hingke norok khe tamo muchung o bridge no kaham da nukna muchung na omo hai kokoi no tongthung? Kokoi ya kaham wngna muchungjago. Kaham wngna muchungjago. Kaham khlaina kebo kwrwi? Sak de chaya khe jani tai. Nwng tak tam sana muchung, sorkar no tam sana muchung sal? Tam sanani prothomoi joto dabi khai teisa abo agi hai no wngna muchungjago ta. Obo paran mung khai tamo? Panwa. Nini mung khai? Suresh Nayak. Hambai. Chini mangpili ni bisingtwi teibo norokno chai tongnai kaham hamya phunuknani bagwi lukurokno hambai.